Ministru Interiór konsidera kazu furtu agravadu ne'ebé akontese hodi rezulta vítima na'in-rua lakon vida no kanek grave ne'e la'ós problema boot. Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira bainhira partisipa aniversáriu UPM ba dala 21, segunda-feira, loron 27 fulan Maiu tinan ne'e, iha Lecidere, Dili. Tuir nia, joven sira ne'ebé hadau telefone iha fatin-fatin ne'e problema ki'ik ida, no husi kazu hirak ne'e, PNTL bele deteta katak joven sira ne'ebé envolve iha hahalok ida-ne'e joven nakar sira. PNTL deteta joven na'ok-teen sira-ne'e la to'o semana ou fulan, sura de'it loron hodi PNTL kaptura sira. Lae, ida-ne'e la'ós. Ita-boot panik haree. Populasaun la panik ida. Ne'e kestaun ki'ik ida. Ba imi tenke hatene hanesan ne'e. Ne'e kazus ne'ebé, maka kazus ne'ebé ita deteta. Ne'e tanba ita-nia joven nakar sira ne'e mak halo ida servisu. Tanba ne'e imi haree depois de akontese ita karik na'in hitu. Ne'e sinál ida ba hotu-hotu dehan katak ó na'ok, ó la halai sai husi Dili. Polísia agora ne'e profisionál ona, ó bele buka tuir ó bá ne'ebé nia hetan. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.